advokaadid ütlesid, et suure Venemaa vastu sõtaminek on poisikese värk. Aga tookordsed poisikesed seisid oma isade ja vanaisade õlgadel ning näid kaugemale. Meenutage meenestel alati, et me otsustame ise, mida ette võtame. Me ei pea ootama, mida keegi teine mujal otsustab ja mida meil teha käsib. See kõik on võimalik tänu sellele, et meil on oma riik. Mina sõtan Lilles ja pikkan küüla Kaitseliidu Tartu Maleva poolt. Vabadussõja ajal küsutasid koduperenaised leiba, kudusid sokke ja kindaid ning saatsid need rindele, seal sõdivatele meestele. Nii võitsimegi vabadussõja. Maitsem ka täna kodusooja leiba. Sa näinud minu mure kuulnud sa Eesti maamudu. Kui ma tänas ausamba juures ära käisin, siis ma tundsin head meelt, et ka meie kodukohas on Tartu rahu meeles peetud ning me mäletame neid südikaid võitlejaid ja mehi, kes meile tegelikult selle vabaduse tõi. Ja Eesti süda, kes neid juuaks lahuta. Ma arvan ka, et üks kõige tähtsam asi ongi see õpetaja enda motivatsioon ja peale hakkamine, et ta nakatab sellega ka meil. Koos teha on tore ja pärast see tulemus on ka nagu hästi paljudele nähtav ja selline meelde jääb endale ka. Südames ma tõesti soovin selle töö kaudu, kalmistu töö kaudu, uurimise töö kaudu, lastes just seda armastust, tõepoolest ikka headus. Armastus teiste inimeste vastu, armastus kodupaiga vastu, nende vastu, kes on võidelnud vabaduse ees. Tõepoolest, see on südame soov. Eesti mulled ja Eesti süda, kes neid juuaks lahutab.